Ӕртӕ. Дыууӕ. Иу. Райдыдтам. Эмалия, зӕгъ-ма, сау. Са. Сау. Сау. Сау гӕды. Сау цалх. Сау дзабыртӕ. Бур. Бур. Бур хур. Бур цъиу. Бур банантӕ. Ам дӕ? Так. Мӕнӕ дын кӕрдӕгхуыз. Кӕрдӕгхуыз. Кӕрдӕгхуыз хӕфс. Кӕрдӕгхуыз бӕлас. Кӕрдӕгхуыз фӕткъуы. Уым дӕр баныхасдзыстӕм. Ай цавӕр хуыз у? Адӕхуыз. Мӕнӕ ай цавӕр хуыз у? Сӕ. Цавӕр хуыз у? Море. Сау. Ай та цавӕр хуыз у? Бу. Молодец, амбылдтай. Ӕркӕс. Мӕнӕ ардыгӕй сис. Баныхасдзынӕ сӕ? Кард, зӕгъ, кӕрдӕгхуыз. Ага, ногӕй та сис. Хур. Банан цавӕр хуыз у? Сау гӕды. Нӕ кӕсон. Зӕгъ-ма, гӕды. Гӕды. Сау гӕды. Сау гӕды. Нет. Только маймули да. Ма, кушма. Кузи. Так. Зӕгъ сау. Кӕрдӕгхуыз. Машина, кольцо. Сах. Сах. Карандаш. Карандаш.